Á Silfrastöðum í Skagafirði hefur verið stunduð skógrækt í fjölda ára. Nýlega tóku 2 skógfræðingar við jörðinni, þau Hrefna Jóhannesdóttir og Jóhann Hólst. Faðir Hrefnu og kona hans höfðu stundað skógrækt á Silfrastöðum í tæplega aldarfjórðung og gróðursett yfir 1 milljón skógarplöntur. Hrefna og Jóhann segja skógrækt gefa ýmis tækifæri varðandi margvíslega verðmætasköpun og atvinnuuppbyggingu, ekki síst í dreifbýli. Við fluttum hingað í ágúst, tókum við að föður mínum sem var búin að búa hér í 40 ár. Við erum þá búin að vera síðastliðin 4 ár í Noregi, Jóhann er norskur og þá var bara komin tími fyrir okkur að taka við. Og þið eru bæði skógfræðingar? Já, við erum bæði skógfræðingar. Við menntuðum okkur á Ási í Noregi. Hittumst í námi úti. Og útskrifumstum fyrir 15 árum síðan. Og hvað gera skógfræðingar? Skógfræðingar gera nú mjög mikið. Maður kannski er nú, já, hvernig var að segja það? Það sem maður kannski hugsa sér fyrst og fremst er að við erum að reyna að byggja upp þessa auðlind sem skógurinn er. Stundum að saga niður líka. Stundum að, já, til þess að megi nýta auðlindina sem við erum að byggja upp. Við erum að ráðleggja fólk það hvernig skóga hægt sé að rækta, hvar sé hægt að rækta þá, hvað maður getur nýtt síðan þessa auðlindi í þegar hún er annarkvort að vaxa upp eða fullvaxta. Eiginlega sinnum við öllu sem kemur frá því að fræið myndast og þangað til að timbrið fyrir verksmiðjuna. Það er svona algengt hér á Íslandi að fólk miskiljar þetta og heldur að við erum skógfræðingar og hefur mikið áhuga á skó. En það er endar úti að þetta sé bara stóri iðnaður og skógfræði er bara sambarlegt nám og verkfræði eða læknisfræði eða svoleiðis. Og þetta er sérstaklega iðnaður sem veldur bara marga milljarða í Noregi og sérstaklega öll Norðurlöndin. En ég er kannski svona dóttir úttekt hérna sem auðlind. Hingað til hefur það kannski verið bara svona áhugamál hjá sumum. Áður þangað til þetta byrjaði svona í dóttir stóran stíl að rækta upp land eða rækta upp skóg til að nýta hann, ekki bara til skrauts og gaman. Það líður væntanlega ofboðslega langur tími frá því að byrja að rækta skóg og þangað til hann er orðin auðlind. Þetta er sérstaklega auðlind strax orðin fegurð. Þú getur kannski metað það líka. Og ég meina þessi skóg sem við erum að horfa núna, hann er kannski ekki, þetta er ekki fallegasta skóginn, en hann er svona 15-16 ára gamall og við getum tekið girðingastöður út af honum. Það er auðlind. Við erum kynda húsið með timbur úr skóginum og það er auðvitað auðlind líka og það kom til okkur bara eftir, já, segðu 15 ár. Og þessi auðlind er eitthvað sem að, já, við erum náttúrulega tiltölulega nýfarin að hugsa skóginn sem einhverja auðlind hérna á Íslandi. Maður hugsaði skóginn meira sem, hann var hugsað til útivistar, maður fór og hlóð batteríin, sótti sér sveppi og ber og slíkt. En núna erum við sífellt að sjá fleiri tækifæri sem að felast í þessari auðlind og hvernig megi nýta hana. Og þá sjáum við líka að maður getur þegar farið að nýta hana eftir 20 ára vaxtartímabil. Þá er hægt að nýta hana á ýmsan hátt. En ef maður ætlar hins vegar að fá almennilegan borðvið til dæmis fyrir ef maður ætlar að smíða úr honum byggingar eða annað slíkt, þá tekur þetta oft lengri tíma og þá erum við að tala kannski allt í marga áratugi. Og óvíst að við eigum einhvern tímann eftir að sjá það að það komi allavega að lota skógarins nái að hámarka sig hér hjá okkur, á okkar æviskeiði. Já, meðan bændur kannski hugsa svona einsárslotu með korn eða gras eða eitthvað svoleiðis, svo hugsa við kannski til 70-80 ára. Já, okay. Svo við erum auðvitað að byggja þetta upp fyrir framtíðin. Við nýtum kannski ekki góðs að því sjálf, nema bara ánægja með að sjá þetta vaksa upp og það sem kemur út í grísjun, eins og núna. Þetta er enda bara svona jöfnun sem ég er að gera núna, smá tiltekt. En auðvitað er markmiði og framleiða timbur, alvöru timbur sko, og jafnvel gera Ísland sjálfbært með plankara borð og allt sem þarf á trjávíð. Og ég meina það er bara orðin raunveruleik, bara eftir næsta kynslóð. Og það var eitthvað sem enginn sá fyrir sér, ekki nema kannski gallhörðustu skógræktarmenn sá fyrir sér að væri möguleiki fyrir 50, 60, 70 árum síðan. En sífellt meira er að sjá þennan möguleika í dag. Skógur er náttúrulega vistkerfi sem að stór hluti heimsins hefur afkomu sína í og af. Þannig að þetta er svolítið nýtt fyrir okkur Íslendinga að hugsa skóginn eitthvað sem maður getur haft tekjur af. Eða þannig að við getum jafnvel verið
algjörlega sjálfum okkur nóg með framleiðslu á við eða kurli eða öðrum afurðum úr skóginum. Og það segið þið raunhæft markmið hérna á Íslandi. Já, það Algjörlega. En ekki til að móðga Íslendingar, en það kannski líka svo íslenskt að hugsa 80 ár fram í tíma. Man svona vanur því að lifa frá árs til árs og þess vegna held ég að þessi hugsunarátt að maður að byggja upp eitthvað með svona langtímamarkmið, það er ný hugsun, sko. Og fólk bara ekki vanur því, held ég. En auðvitað sé fólk það núna og ég meina það var nú frétti síðastu viku timbubílar alveg á fleygjuferðaveginum, sko, 1500 rúmmetra timbri frá norrlenska skógar sem fór suður í Grundartangi, í verksmiðjan þar. Og ég meina þetta bara að ske núna og fólk að fá augun upp fyrir þessu. Já, þess að bara samgleðjast að þetta tókst hjá okkur. Og skógurinn hann setur líka mörgu hlutverki, hann hefur þetta vistfræðilega hlutverk að binda jarðveginn, hreinsa vatnið, hann bindur kolefni úr andrúmsloftinu og stuðlar þannig að því að losun gróðurhúsalofttegunda verði minni. Hann skapar atvinnutækifæri til sveita, það mjög mikilvægt eins og fyrir okkur. Reyndar eru við skógfræðingar en það engin grundvöllur fyrir því að maður sé skógfræðingar eða menntaðir innan skógræktar til þess að fara út í skógrækt. Maður þarf bara að hafa í sjálfu sér land sem hentar og áhuga á því að nýta landið til skógræktar til þess að fara út í skógrækt. Og það ekki bara atvinnuskapandi fyrir okkur sem erum í skógræktinni, það þá einhverjir búnir að rækta upp þessar plöntur af fræi og síðan fáum við plönturnar og gróðursetjum þær og hirðum skóginn í 20 til 70, 80, 100 ár eitthvað svoleiðis og svo kemur að því að fella þessa auðlind og þá skapar það kannski tækifæri fyrir verktaka í héraði, það skapar tækifæri fyrir þá sem að sjá að keyra á timbrinu eða vinna úr timbrinu sem tilfellur, þannig að þetta atvinnuskapandi á ýmsan hátt fyrir héraðið. Fyrir utan það að skapa náttúrulega skjól og fyrir okkur það nú... Fyrir okkur líka fegurð. Það nú kannski umdeilt hvað fólk finnst það, en ég held nú flestir finnst þetta lítur bara vel út. Þannig.